Hilot mo si mami daw. Hilot. Massage, massage. Sige. Massage nyo daw si mami. Yan. Tayo mo sa likod. Tayo mo, dali. Sige, pato ka kay mami. Hilot mo, massage dali. Lakad sa likod. Bakit to eh? Ram. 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 Massage mo nga daw si mami. Ay, nako. Hilot mo daw si mami. Hilot mo daw. Kaya, hilot mo si mama. Hilot mo daw si mami daw. Hilot mo daw si mami daw. Ay! Wagod Kiss mo, na daddy, si kiss. Sky. Pahinga mo na. Kiss mo si daddy. Kiss, kiss, Dada kiss. naman. Kiss mo daddy, kiss. Sarap ng ginagawa ni Sky. Kiss, Han, kiss, kiss. Tukoy. Han. Ah. Alam mo yung pinipisit-pisit? Ano yung pinipisit-pisit? Ginagawa mo sa akin. Parang yung sa utong mo, pinipisit-pisit. Ikaw.